Vawisun hi tarik ni 8 June, kum 2026. Tulaia an hril hui hui le inlar em em el tlangval Nazareth Lalthazuala Hmar, Mizo tlangval, MMA fighter le tu chena chu an khelpuia hne naw la nei thak lo, undefeated top kha a nia. Hi hi ni khat ni Zirtawp zan tienga an inkhelna kha mi tam tak khawm lo en ta ngei ta. Hi a khingpui pa kha hne sawt takin a hung intlawm ta kha. A hri phak taphot chu ei lawmpui seng a. Kei khawm ka lawmpui hle a nih. Chuleiin vawizan tieng hin Pu Lalding Hmar Maikhuli, Meghalaya, Guwahati, ama hin lawmna thlaithleng a buotsai pek tum a. Hi vawizan tieng hin kei khawm chu taka ding ka fe mek a. Hi program ṭan hman hi a hma lawkin ka fe a nih. Ka fe phei mek a hi. Tuhin Pu Lalding compound ka zuk tlung mek a. Ehe! Lai khan sign lo sung a nih. An hoi awm deu, esi, beina sa de, Jakobo sung an hnik le ti. Hi, lai hin, lai hin san sung so lai lai hin. Ei, sung zo ta maw? Ei, sung zo ta. E, khai in tu na ṭha lawm lawm de aw. Ei khul lien pa kha la ki le dar 6 a chanve vel ka hung tlung ding ka tia ka zuk phone a. Aw. Vawizan tieng chu hi hi hratna hnena hi Lalthazuala in hnena ropui tak a chang lei khan vawizan tieng kan lawm ding, nasa deuin kan lawm ding a. Hi video lo thlirtuhai khan a tawp chen lo thlir ro. Aw, kei khawm in inang ngei an hung ta, kei Mizo han maw, inang khawm inang bak an mi hung tia. Ka zuk hrat nghal an chu ti tiin ka zuk don a nih. Hi sa chun lo sung zo ta, tun insung hang lut lawk mek ka ta. Insung hang lut ka tih. Hi tuhin Pu Lalding Hmar a insung chu ka zuk lut ṭan mek a hi. Kan khul lien hai chun la hung naw ni tuhin hi va nu di lo um a hi. Tlai lo sung zo an tan naw nu i mana. In hmui tieng chu in zo phul an tan naw mani. Hi tieng a chung tieng. Aw, a lan hma ama khawm kha dar 6 a chanve. Dar 6 a chanve vel hung tlung ka ti tia. Vawizan chu hi video lo en hai kha tawp chen lo en inla. Inpawlpuina kan hung nei ding a Pu Lalding Hmar le. Hi lai hmuna hin. Chun mi dang dang khawm hi a hmu nuom le chibai buk nuom hai khan um tawl a. Nakie le an hung tawl ding a nih. Ei suklang pei ding. Hi tuhin Nazareth hai an hung tlung naw deu a, hi kan lo nghak a, hi va hi nunghak fel em em el Tuiṭhaphai tieng inthokin Mary Lalthangpui, hi Joyce Lalnunnem, hi an ni hi tlangval Nazareth Lalthazuala, hi an ni an hmu nuom ve leiin an hung a, lawm a um khawp el hi. Hi lai kan lo nghak a nih, tieng hin lo tlung naw deu leiin kan lo nghak a. Hung tlung ṭep an ta. Hi tuhin tlangval Nazareth Lalthazuala chu hung tlung mek a. Hung tlung a, lawm a um khawp el hung tlung ta. Hi puon lo insiltir nuom khawm um tawl leiin puon dang siltir an ta. Hung tlung ro Nazareth tieng hin, lan chibai phawt ei tih. Aw. Hung ro, hung ro. Hi Pi Lalnunnei han puon an siltir tum a ni hi, tuhin. Pi Lalnunnei fim a te haiin. Rebecca, insiltir ro in pahniin. Pi Lalnunnei haiin hi puon insiltirna an nei a nih. Tuiṭhaphai tieng inthokin hi nunghak Mary Lalthangpui. Mary. Nunghak Mary-in hi Thangsuo puon te insiltirna nei nuom ve a, an bat nuom a hi. Ama hi Tuiṭhaphai tieng inthokin nunghak Mary, Muolvaiphei Tuiṭhaphai tieng inthokin hi lai tu lai hun zin remchang le an tuok a hi. Tuiṭhaphai Hmar Nau fans tam tak hai ai. Oh, ṭha e. Mi tam deu. Oh, ṭha, ṭha, ṭha. Mal a sawm ṭha khawp el e, thaw ṭha lawm an um. Le a ṭanna lai ei hril tang khan vawizan tieng hi Pu Lalding Hmar a ina tlangval Nazareth Lalṭhazuala Hmar Mizo val ngeiin One Championship hi kar hmasak lai Zirtawpni zan tienga an inkhelna khan hnena ropui tak el a chang a hi. Vawizan tieng lawmna in Pu Lalding Hmar in hi lawmna in bu thlaithleng a buotsai pek a. Hi vawizan ni hin an tlung ta bek a. Hi hi lawm a um khawp el a hi, tulai chu an hril huoi, hril huoi huoi a. Tulai chanchin an lar khawp el a, kei khawm ka lawmpui tak zet a. Hi hi, kei khawm ka lawmpui zie suklangna in hi, thil ropui tak ni naw sien la khawm hi, Thangsuo puon bat te ai khai kan bat tir ding a nih. Hi ka lawmpui zie suklangna in hi ka sung tak zet che a nih, Lalpan malsawm pei raw se che aw. Ka lawm e. Le hi vawizan chu interview bek bek ni loin, Pa Vanlalding leiin hung hlimpuiin lang kan nuom a tawite. Chu chu hun tawite kan hung hmang ding ti chu hmasan ka hung hril ni sien la. Hi a hmasan introduction lo nei ka tih. Kei ka hming chu Lallinsang Inbun a nih a. Hi tuhin Maikhuli, hi Meghalaya, hi ṭawng dan chun Guwahati sung kan inti vawng tho a. A san chu boundary lai taka um kan ni leiin. Chu chun hi Pu Lalding Hmar, ama hi hi lai Maikhuli lai hin an sungkuoin an khawsa ve a. Insung khawsakna tieng pang burip takin hi Pathienin mal a sawm a. Chun ama hi Pu Lalding Hmar hi, hi Guwahati area Lungtau Pahnam kan inti a. Hi taka hin tuhin kan chairman ni lai zing a nih ti chu keini tieng pang introduction ka hung thaw ni sien la chu ama chu ki lei thaw tho ding lei khan. Chuongchun keini tieng pang introduction ka hung thaw ni sien la. Le vawizanin lawm um tak zet a hi Nazareth Lalṭhazuala hnena ropui tak i hung chang kha a hre phak taphawt chun ei lawmpui hle che a. Hi hi vawizan ni khawm hin Pu Lalding Hmarin hi lawmpuiin lawmna thlaithleng a buotsai a nih a. Hi hun hlu tak hung hnawta i hung hi kan lawm tak zet a nih ti chu hmasan ka zuk hril ni sien la. Hi Pa Vanlalding iem hril nuom, indawn nuom dam a nei leh, khang kha aman hung dawn hai dam hung nei ta. Chibai le. Aw, chibai le. Nazareth. A ṭha. Hello le. Harsatna a inthoka mi hung sei ding hi ka ngaisang a. Keini khawm hi zero balance a inthoka hi hmun tlung hi kan ni a. Aw. Nang khawm harsa takin rutuoi khein quarry-a inhlawfa fawmin Aizawl-a in khawsa a. Tu ruok hin chu harsatna tam lem i pal thleng ta. Pathien dit dan ang le Pathien remti anga nun i hmang lem chun, hieng neka ngirhmun insanga i la ngir ding hi kan lawmpui em che lei. Vawizan hin Pahnam hming ni lovin kan sungkuo hmingin lawmpuina ei ding chen kan inbuotsai a, i hung thei a, kan lawm hle a nih. Chun i pa khawm hi ka hriet ngai chu a ni ding, Rovakot mi nia. Ama khawma mi hriet ka ring a. Aw. Indawn nuom che chu ka nei chuong naw, i chanchin chu YouTube-a inthokin ka lo ngai deu vawng ta a. Ka zuk hril nuom chu nang khaw lam a na i pieng nei? Kei tak hi Phuibung, Phuibunga ka pieng. Ieng tik kum am? 2001, January ni 1. 2001. Ni ngai chu te. HPC hai in surrender hnu a ni chu ti ro. Ka pa hai in surrender hnu deu. Rovakot in suoksan kum i hril thei? Rovakot-a khan ka pa hi Rovakot khuo ni teacher hi ka hriet a, a bak chu hriet sa rak ka nei naw, kei chun maw. 1960, a ni lo, 1993, 4, 5, 6 bawr vel khan. Hmarram bus kan ti a, truck kan intlan tir hlak a. Aw, aw. Bus tak khawm kan intlan tir a. I pa hai khawm an mi hriet chu ka ring. An nan hmu naw khawm maw. Aw. I pa khawm hi mi lulul le mi tumru tak chu a ni ni ti. Ti ro, iengtin am Aizawl-a khan fak in zong dan kha? A ṭul ṭul hi rem rem maw, chang le dam hin hi, ruotui dam in, chang le hun dam hi kan siem a, khang ang deu khan el kan inkhat dan chu maw. An le, Ware dam hin, ni tha inhlaw in i fe hlak maw? Ni tha tak chu naw hi, quarry-a chun, ei lung hi trip ei lak rawn chun hi, theka ang deu ni chu. Theka contract, contract maw? Lung ei lak rawn na, ei nin ti thaw deu chun, ei lak rawn na, ei hlaw khawm kha tam an el a na, ei lak thaw ma, ei nin ti thaw rak naw khan chun, ei hlaw khawm kha a tam naw a khang khan, theka sin ang deu a nih, daily ni loin maw. An le, iengzam i hlaw phak hlak a chu lai chu? Kan thaw lai khan meter-a hin 200 ni chu. Chun LPK hin, meter 3 a phur hlak a chu chu. Trip khat kan load hin 600 pei ang kan hlaw hlak. Kha kha, ruolhai le thawk thang kan ni ni chu. Pakhat chauh a thaw thei ni, a ṭhenin an lo vuok a, a ṭhenin an lo rem khawm a, a ṭhenin an lo load a, kha khan teamwork ang deu khan maw. Kha khan kan thaw ve nasa thei a, hma chu. Rimsi taka, harsa taka ngir suok in a maw. Nang khawm Pathien ṭina le. I hma tieng pei khawm, hlawtlingna hmuna khawm Pathien ropuina dingin maw. Chuong anga i fe chun, in dam lai ni hi in sungkuo hi hlim takin in fe dingin ka hrietpui deu che, ka lawm hle a. Chun hi Pastor James Lawrence hai nupa, Guwahati an um a. Chu lai Betapara rai saw. Anni hi Assam pumpuia chu kohran enkawltu an na. A thei dem chun inkhawm hai dam ka fe hlak la. An phone number khawm la la. I harsat ni le i mangang ni khawma, over phone khawma, i tik lai khawma, ṭawngṭaipui, ṭawngṭai pek theitu che an ni ti kha i hriet ka nuom leiin. Vawizan khawm hin i ta dinga ṭawngṭai ding an ni, an nupa. Ka lo fiel a. Resa lawm khawp el. Chanchin a sie ṭhan hre po zing ei ta. Pathienin i hma ṭhuoi sien la, malsawmna tam takin ṭhuoi sien la che. A dit dan le a chanchin ṭha le inmawia nun hmang dingin ditsakna kan hlan che. Aw le, ka lawm e. Le lawm tak zet a hi Nazareth Lalṭhazuala. I tumruna hi Pathienin mal a sawm ding ka hriet a, kei khawmin. Ka lawmpui tak zet che a, zuk ti inla, tuta ṭuma in inhnel ding, in insuol ding kha, zuk ti lei teh, i hawphurna dam i nei ve hrim hrim am? Hawphur han ti chun hawphur rak hi ka nei naw a, ana chu, tu ṭum tak kha chu hi a level kha, ṭum dang nek khan hi an sang khan ka hriet a, kha lei khan, khami boruok vel kha an sang, ama tak kha chu ka hawphur naw a maw. Bakah le, pakhat a chun, ṭum danga ka fight nei ding khawm hin, mipuihai hin an mi lo ṭawngṭai pek hlak an chu. Anni chunga khawm ka lawm em em a, chun, tu ṭum bik kha, ṭum dang neka nasa mi ṭawngṭai pektuhai an um lei hi Pathien lei a ni in ka hriet a kha kha. Ka lawm zuol khawp el kei khawmin. Lawm a um khawp el. Pathien lei chauha khang a, hnena changa, vangneina, malsawmna dawng kha ka ni ti ka hriet a. Pathien kuoma khawm lawmthu ka hril nghal ni sin. Pathien theinghil loa, Pathien ring tlata hi hma i lak peina hi lawm a um tak zetin ka zuk hriet a. Iem kha tuta in inkhel ding, in insuol ding lei, na lei khan iem buotsaina tieng pang, in buotsaina sa? Aw, ni e, kha kha, ka tumpui pa kha fighter ṭha tak a ni lei khan, ka coach, kan sir le, ka coach le manager ni hi a form a ama sawn. Kha khan, ka opponent ding kha a ṭhat em lei khan, Thailand-a training camp hi, international training camp kha a mi neipui a, kar hni kha kan hang um a maw. Chuong vel chun kan thei ang tawk chun kan inbuotsaina khawm kha kan suk ṭha ve, keini thei ang tawk chun maw. Chuong vel. Lawm um khawp el khan hnena ropui tak i zuk chang a, chun i khingpui pa zuk ti ngei teh, in thlawm hne khawp el in ka hriet a, lawm um tak zet a ti ngei teh. Kha mi tam tak khawmin ei lo hriet seng ta a chu ti inla, contract an pek che kha $100,000 a na ti raw. Kha kha Ieng ang chi amanih a um fe dan kha mi zuk hril thei pek ding am? Kha kha, kei tak chun ka la hril thui thei naw a, san chu kei khawm ka voi khat tuokna tho a ni chu. Experience tak hi ka la nei naw a, ana chu khang khan contract kha sign ka ta chun fight nei ka ta, hi ka fight a khan hlaw chu an bituk sa vong ding a ni chu. Ta khan chun ka knockout am, ka submission khan direct khan dollar 100,000 amanih dollar 100,000 ti dang kha hi bonus tawp tawp kha a um ding, contract sign baka khan maw. Khan ka performance a zir khan bonus khawm, zan khata dollar 100,000 ti vel khawm kha hi, bonus tawp tawp khawm kha an dawng sa thei tho ding. Lawm a um khawp el. Chun chu kha baka khan bonus khawm kha 10,000 dollar naw. 10,000 dollar kha bonus kha i thaw ṭhat lei le, hnena i chang lei khan an pek ding che khan an hril a. Kha tieng pang mi tam tak hri sei nuom ei ta, inpek chi chu la um naw ka ta maw tu tun tun chu. Aw, ni e, kha kha, pawisa thil hi direct a inpek pawp pawp hi ni naw lei hin hi kar hni, kar khat kar hni vel hi nghak ve hi ngai hlak a maw. Chu chu kar hni, kar khat kar hni hnunga chun ka dawng ve thei khawm ka ring thei. Lawm a um khawp el a nih. Hi hnena i changa hi lawmman hai ti ngei tih. Hmu theiin Pathienin hratnahai pek che a, kan lawmpui tak zet che a. An le hma tieng iengtin am, hma tieng tuva a next a khawla ieng tieng pa khawla am a ni ding? A next tak hi chu tumpui ding ti dam hi chu la hril lawk thei a ni naw a. Ana chu next a ka plan dan deu chun kei khawm a hma neka nasa training a, hi opponent khawm a ṭha tung pei ding kha kha ei hmasawn pei ding a ni lei khan. Ṭum dang neka nasa training camp khawm hi foreign a khawm sawt ve deu met thla hni khat vel dam um ve chu ka lo rilruk ve deu. A ni ngei maw, hma tieng fe pei ding khan chu hi training dam a ṭha lem hai khawm kha maw hung ngai pei ding a ni a. Hi lawm a um khawp el a, hma tieng khawm ni sien la, i tumna hi Pathienin a hrietpui tlat che ka beisei tlat a. Chuleiin hma tieng pei hlawtlingna ditum tak hi neka insang hai chang pei dingin ditsakna kei khan vawizanin ka hung hlan che a nih. Ka lawmpui tak zet che a nih. Lalpan malsawm ṭhuoi pei raw se che aw. Le, ka lawm e. Lawm. Nazareth Lalṭhazuol hi a hung sei ding dan kei ang angin ka hriet a. Ka lawmna bek bek chu kei khawm bul kan ṭanna hi tlangval lai, balpui zawra bul inṭan kan pioneer lai maw. Chuongchun hi Lalṭhazuol khawm harsa taka bul inṭanin, tuhin Muolsuo tieng, tuta ṭum hi ama khawm amount lien deu a hlaw ṭanna chu ni ngei ta. Chun channel-a khawm ka zuk suklang nuom bek naw lai khawmin a hung inchawr dawk dan hi ka life le hin an ruol che dei hin ka ngaisang naw a. Chun a tlangpuiin Mizo hnathlak sunga hin hieng anga hlawtling hai hi ka lawmpui hrim hrim. Tukhawmin Guwahati-a harsa tia hung inṭan a, building bawl dam an um ta. Mihai nek hin ka lawmpui am a ni ti dingin a um a. Chuleiin chun ei Pathien thu ni thil tum tak khawm dam lai nia hmasawn a, dam lai nia ngirhmun insanga ngira khawsa dinga a mi buotsai ei ni lei. Chu lampui chu hraw fuk nin ka hriet leiin, lawm a um em leiin, vawizan hin lawmthu hrilna maicham ei siem ding a nih a. Pastor James Lawrence hai khawm remchang takin phur takin an hung a, lawm a um hle a nih. Chun ka zuk infui ruol chu in naw a chu, ka zuk infui nuomna che chu Nazareth Lalṭhazuola Hmar ti hi ni sien la chu, comment dang dang hai ka en a, Lalremsiami Hmar ti ang hin, ama khawmin Hmar ti hi ziek el sien ti comment a tam leiin, Nazareth tlangval Nazareth Lalṭhazuola. Vawizana comment ka hmu pakhat lem kha a mi suklawm khawp el. Nazareth Juda tlangval kha chu khawvel sandamtu dingin a hung a. tiin comment nal deuin tulai Nazareth ruok ti kha an hung thaw a. Kei chun i hming khawm a mawi a, a nal hle a nih. Pastor a hril angin hawp le hmuom, hawp le hmuom dawn iengkima Samson anga insie filim ding. Ei rethei le ei harsatna, ei nungchang ei hriet zing bawk ding. Ei hriet naw hun hun chu ei lampui ei hraw suol a ni ding a nih. Kei chun hril nuom tam tak nei nakhawm chu po chu hril ka ta. Pastor James-in hril nuom a ti hai, tlawm zawng hrilin ṭawngṭaina nei ta. Chu hma chun kan nu le puon insiltirna, kan lawmna suklangna in nei hlem kan ta. Kei ka hun ka hmang zo ni raw se. Nan tam le i channa dingin kan inthil che, kan insiltir che ni raw se. Kan hun nasa te ngai la. Vawizan kha a mi pek hi ka ni, ka ni. Hotupan a lo fielna zara keini nupa ta ding chun golden chance a ni tawp el a. Chun a kohran tieng panga khawm ṭhalaihai ṭhuoitu North East India pumpuia PYD president ka zuk phone a, conference-a chawimawina khawm kan pek turu ding a nih hung ti kha. Malsawmna ropui tak Lalpan a pek a. Hieng po po hi nakie taka ka zuk hril rik zawk ang khan Sam number 57-na, chang 6 chang 7-na chun, kaisangna hi sak tienga inthoka hung a ni naw a, thlang tienga inthoka hung a ni bawk naw a. Lalpa chu roreltu a nih ti tawp el a nih. Lalpa inthoka hung a ni leiin, Lalpa i hriet zingna rama inthoka hi kaisangna hi dawng i nih ti kha hotupan an fuoi ang che khan ieng lai khawm intheinghil naw la. Chu ruol ruola ka zuk hril nuom chu vawizanin ka lawm em leiin, Ṭhazuala ta ding khawma, a vawng ve dinga ka zuk dit malsawmna a hang dawng ruol ruol hin mihriem chu chapoin hmai na. Chapo awl em em el, ka ni ta nawm, kei ka ni nawm hang ti nuomna lungril nei hlak ei ni leiin. Chuong po poa inthoka invengna ding chun Sam number 116-na chang 7-na a chun Lal Davidin, ka chunga thil thaw ṭhat po po lei hin Lalpa chu ieng am pe veng ka ta a ta. Pek ve dinga zawng ruoi la ni chu. A tawp a tawp chang 17-na hang fe thla chun pek dingin dik tak hang hriet suok an ta chu, iem a na hriet suok ei ti chun, a kuoma lawmthu hrilin thawina inhlan ka ta, a hming thienghlim lam ka ti, ti ni chu. Chu chu, ei tlangvalpa Nazareth Lalṭhazuala Hmar khawmin a hriet zing dinga ka dit chu, hnena i lo chang khawmin, i lo chang naw khawmin, i chunga thil ṭha nasa taka thaw pektu che Pathien hi nanga tieng panga inthok khawmin iemani bek pek let ve tumna lungril kha i nei tlat a ngai a. Chutaka i pek let ve dinga ka dit tak Lalpa lawm zawng tak chu lawmthu hrilin thawina a kuoma inhlana a hming lam kha Lalpa lawm tak a nih. Thil danga hin Lalpa lawm bek bek naw. Lawmthu hrilna chang hre lo mihriem khu ei tam taluo ta a. Lalpan voi khatin neka hi mihriem ei hringnun khu aw, thil chite zuk tawk suol kek khawma thi nghal thei ei nih. Nakhi kan inhnek kan lo en a. Voi khat lem a za hnuoi tieng ei ṭhang sawt lai lem khan chu i che suol vang vang a ni kha. Kha lai kara khawm khan Lalpan a kut hratin a lo ṭhuoi tlat che, lo hum tlat che, mak taka hnena Lalpan hung pek nawk pei che kha. Lalpa, ka va lawm ngei de, i kuoma lawmthu ka hril che. Hieng chen mi ṭhuoitu khu hi nang i na, nang khu inhmil thei che ka ni naw tia. Lalpa hi ieng lai khawma i hriet ve zinga ka zuk nuom a. Hotupan ṭawngṭai dinga mi hung incha leiin hi lai Pathien thu pahni bek hi, ei tlangvalpa kuoma intlun veng ka ti tia ka hung inpuocha ve ni leiin ka hril ri zawk ni raw se aw. Dawmdawk ngai naw, ka beka khan te lo hung la ta keini. Hun hang hmang ei tih aw. Nang ka unaupa ka rawngbawlpui dit tak Nazareth Lalṭhazuala Hmar. Kei Lalpa rawngbawltu, Lalpa siehlaw hrat naw tak hin, Lalpan thu mi pek ang takin hi hriek thienghlim tak hi i lusip chunga Jehovah Rapha, tisa le thlaraua damna famkim neitu Lalpa Isu hmingin ka lo nal che a. Chu Pathien chu i Pathien ni sien la, i chunga ni anga engin kumkhuoa kut hratin kei ṭhuoi sien che. Vawizan hi hriek thienghlim tak i lusipa nala uma inthokin, i lusipa inthoka i ke hmawr chena natna hri um dam, harsatna hrat nawna umhai po po khawm, Lal Isu Krista hmingin sukdamin lo um ta raw se. Lalpan tam takin i hma ṭhuoi sien la, tam takin malsawm pei raw se che. Ṭawngṭai ei ti aw. Hallelujah. Nang kan Lalpa le kan Pathien hring, kan i biek lai, kan innghatna, kan kulpui. Lungin zing mangang kan tuok chang khawma kan tlan lutna hlak Lal Isu. Tu darkarin en ta mi naupa Nazareth Lalṭhazuala chu hlawtlingna ropui tak donga hung kirna chu hi Pu Lalding Hmar hai sungkuon, Lalpa lungril tak taka lo lawmpuiin, lawmna ruoi ei siem pekin, Lalpa chu chau khawm chu dit tawk loa nangma hming thienghlim lama lawmthu hrilin thawina hun hai hmang dinga kei rawngbawltu lai popo a hrat naw tak le a chin tak ni lang khawm an mi hang hriet fuk ve hi ropui ka ti a. Ka va lawm ngei de, i hming inpakin i kuoma lawmthu ka hril che. Nazareth-a Lusipa Lalpa nangma hmingin hriek thienghlim ka lo nal ta a. Aw, thuthlung lui hun lai khan Lalpa nangin hmangruoi hmang ding hai chu Lalpa hriek i nal hlak ang el khan, kei rawngbawltuin Lalpa Nazareth khawm hi hriek ka lo nal ta i. Pa fena dinga lamtluong keini chun hrietpui pakhat khawm kan nei naw. A kal bi tina nang um la, a kal pen tin hai nangin sukngil pek la, i dit dan anga hma pana hlawtlingna nangma a mi chu Lalpa ieng lai khawma hmu thei dingin, i naupa chunga hin i zangaina suklang pekin malsawmna tiem seng lo tisa le thlarau malsawmna a chunga nangin hang intlungtir dingin i lunginsiet ṭhangpuina ta dingin ka ngen pek a nih. Chuongchun inhnelna a ni thawna kawnga hin Lalpa, taksa hriselna ṭha naw chun inhnel thei an ni naw ding a ni leiin, vawizan kei bawitling naw takin hriek thienghlim tak ka nala inthokin a taksa a natna hri um dam, harsatna siem pek hlak tuai po po chu i kut thilthawtheina damna kut khan mi chul pek a, damna famkim a chunga intlungtir pek a, hriselna ṭha an inthuom a, hma panna ding kawng tin renga Lalpa, nangma um ngei hlawtlingna malsawmna chu ieng lai khawma hmu thei dinga, i naupa hi Lalpa nangin kei hruoia enkawla ṭhangpui ding chen i lunginsietna kuta hringnun kan inhlan a nih. Vawizanin hi lawmna ruoi siemtu Pu Vanlalding hai sungkuo khawm malsawm la, hieng anga thilthawna lei hin Pa, an insung ieng khawma tlak ran phal pek naw la, a let tam tak tisa le thlarau malsawmna hi insung hin vur let la kan nuom a, chu malsawmna khawm chan ta dingin kan hung hni pek a nih. Vawizan hi lai hung khawmtuhai po poin i ropuizie kan hriet a, kan chunga i thilthaw ṭhatzie hi kan hriet a, lawmthu hrilin thawina i kuoma inhlanna chang kan hriet a, nangma hming thienghlim lamna chang kan hriet a ni chun, malsawmna ieng lai khawmin mi hnawt zui zing ding a nih ti hrie a, nangma hi theinghil ngai loa hma kan pan pei theina dingin kan kuoma nang hang inlar a, thu hril pei ding le i malsawmna tiem seng loa bik takin Nazareth Lalṭhazuala chunga nangin hang intlung thar tir ding chen lawmthu hril pumin Lal Isu, i hming thienghlimin ka hung hni che. Amen. Vawizan ti chu hi nunghakhai le tlangvalhai le hi chibai dia hung nih. Hai sungkuo hi puon hun bat tir a. AC han, Jakob an sung ana hin hnik ding ka hriet sa ni ta ba ni. An hnik ding a nih. Hai, wow, wow, wow. Vawksa, bawngsa, AC hi vai iem a ni hi. Aha. A chi kim e hi. Vawizan tieng. Hratna ruoi. Hratna ruoi an ta. Hratna ruoi an ta hi. Dingtauhai inhne naw zalin sa kan fak ding a nih.